spurningin eins og ég sagði, í hvaða ljósi sjáum við okkur sjálf? Leifum við Guðs ljósi? Biblían segir að hið sanna ljós, Jóhannes 1:9, hið sanna ljós sem upplýsir hvern mann kom nú í heiminn. Hið sanna ljós sem upplýsir hvern mann kom nú í heiminn. Hinn ritningin sem að ég las í upphafi, trú vor, hún sigurinn, hún sigrar heiminn. Og við skulum aðeins lesa þessa ritningu. Þetta 1. Jóhannesarbréf 5:4, það gott að vita hvar það 1. Jóhannesarbréf 5:4, þið tókuð eftir því að maðurinn þarna, hann sagðist lesa biblíuna fyrst á hverjum degi, svo breyttist það í einu sinni í viku og hann þekkti ákveðna ritningu en það var kannski ekki sama í hvaða ljósi við sáum þessa ritningu. Og hann hafði verið að berjast við þetta allt sitt líf. Og hann vissi ekki hvort Guð meðtók hann. Hann trúði að Guð meðtæki hann eins og hann væri, þennan lífsmáta, og var eiginlega búinn að samfæra sig það. En hér segir, trú vor sigurinn, ég í 1. Jóhannesarbréfi, ég ætla að lesa allt vers 4, því að allt sem af Guði fætt sigrar heiminn og trú vor, hún sigurinn, hún hefur sigrað heiminn. Í Postulasögunni, 3. kafla og 11. vers, eða 16. vers, þá stendur svo, Postulasagan 3:16, trúin á nafn Jesú gjörði þennan mann sem þér sjáið og þekkið styrkan. Nafnið hans og trúin sem hann gefur veitti honum þennan albata fyrir augum yðar allra. Þannig við sjáum að trú skiptir máli. Ef að trúin á nafn Jesú gerði mann heilan sem hafði verið sjúkur frá móður lífi, að þá skiptir þessi trú einhverju máli. Ég var spurður að því í gær, á ég að treysta Guði fyrir minni lækningu eða á ég að fara til læknis? Og það stundum erfitt að svara svona spurningu og þó ekki, vegna þess að ég heyri strax að það ekki trú þarna fyrir hendi. Og þá getur verið betra hreinlega að fara til læknis, vegna þess að trúin, hún kemur af boðunni og boðunin byggir á orði Krists. Og stundum þurfum við að ef við erum menn trúarinnar og sem sagt göngum í trúnni, þá þurfum við að bíða frammi fyrir Guði. Þú getur valið að bíða frammi fyrir Guði eða bíða í biðstofu læknisins. Það getur verið þitt val, en þú að hafa trú fyrir því sem þú ert að gera. Og það ekkert rangt við lækna. Guð getur notað bæði lækna og trú. Og stundum fer það saman. Markús 5, 25, Markús 5, 25, þar kona sem hafði heyrt. Hún hafði heyrt þetta orð Guðs sem gekk og græddi alla sem að djöflinu voru undirokaðir. Og þessi kona, hún var svo sannarlega undirokuð af djöflinum. Hún hafði eytt aleigu sinni í lækna, þannig að biðstofa læknana hafði ekki hjálpað henni og nú setur hún von sína á Guð. Og það svolítið merkilegt að þegar að læknar get ekki hjálpað, að þá leitar fólk oft til hans sem getur hjálpað. Ég talaði það á Selfossi á sunnudaginn var að það var kona hér í kirkjunni, hún sagði, ég tek ekki við þessu, af því að hún hafði fengið annað álit. Hún var búin að upplifa annað álit og hún tók ekki við þessu. Hvað var þetta? Jú, það var álit læknisins að hún yrði alltaf svona. Hún sagði bara, ég tek ekki við þessu. Og þetta getur sá sem trúir sagt, vegna þess að það trúin.
Það er trúin sem að sigrar sjúkdómana. Það er trúin sem sigrar heiminn. Við skulum lesa hérna Markus 5:25. Þar var kona sem hafði haft blóðlát í 12 ár. Hún hafði orðið margt að þola hjá mörgum læknum, kostað til aleigu sinni, en engan bata fengið, öllu heldur versnað. Hún hafði heyrt Jesú og kom nú til hans í mannþröngina baki honum og snart klæði hans. Hún sagði, ef ég fæ aðeins snert klæði hans, mun ég heil verða. Þarna gekk Jesús á jörðinni, en í dag þá er Jesús jafn nálægur. Við þurfum bara að teygja okkur inn í þetta ríki, þetta Guðs ríki sem hann sagði að væri í nánd, og gera það sama og þessi kona gerði, taka okkar lækningu. Hún snerti Jesú. Við þurfum að teygja okkur inn í Guðs ríkið og snerta Jesú. Jafnskjótt var blóðlát hennar og hún fann það á sér að hún var heil af meini sínu. Jesús fann þegar á sjálfum sér að kraftur hafði farið út frá honum. Hann sneri sér við í mannþrönginni og sagði, hver snart klæði mín? Lærisveinar hans sögðu við hann, þú sérð að mannfjöldinn þrengir að þér og spyr þó hver snart mig. Hann litaðist til að sjá hver þetta hefði gjört, en konan sem vissi hvað fram við sig hafði farið kom hrædd og skjálfandi féll til fóta honum og sagði honum allan sannleikann. Jesús sagði við hana, dóttir, trúð þín hefur sigrað heiminn. Halleluja. Trúð þín hefur sigrað, bjargað þér, sagði hann orðrétt. Trúð þín hefur bjargað þér. Sjúkdómar koma frá djöflinum eða frá höfðingja þessa heims. Þannig að trú okkar, hún getur sigrað, með trúnni þá getum við sigrað sjúkdóma. Við sigrum allt það sem er í heiminum. Í Rómverjabréfinu 10:17 þá segir að trúin hún kemur af boðuninni og boðunin byggir á orði Krists. Boðunin byggir á orði Guðs. Í 1. Jóhannesarbréfi 5. kafla aftur og 19. versi þá lesum við heiminn og þá lesum við heiminn að heimurinn það segir hér 19. vers, við vitum að við tilheyrum Guði og allur heimurinn er á valdi hins vonda. Og hver er hinn vondi? Jú, það er höfðingi þessa heims. Þannig að í þessu lífi eru tvö ríki. Það eru tvö ríki. Það er ríki Guðs sem er í nánd og það er þessi heimur sem við lifum í og hérna við getum í raun og veru valið í hvaða ljósi við sjáum okkur. Tökum við sem sagt boðskapnum frá þessum heimi eða tökum við boðskapnum frá honum sem kom til að upplýsa sér hvern mann. En ég las þessar ritningar í upphafi til að sýna okkur að ef að trúin sigrar sjúkdóma, ef að trúin bjargar þeim sem eru dauðvona, ef að trúin læknar þá sem hafa verið sem sagt lamaðir allt sitt líf frá fæðingu, getur þá ekki trúin gefið okkur sigur yfir þeim anda sem er í heiminum? Af hverju vilja kristnir beygja sig undir anda heimsins? Af hverju vilja kristnir tilbiðja skurðgoð? Af hverju vilja kristnir segja, ég get ekki þetta og ég get ekki hitt, ef að Biblían segir, ég get að trú mín er sigurinn sem sigrað hefur heiminn. Og ég fletti þessu orði að sigra heiminn upp í lifandi orði og ég ætla að lesa það hérna á ensku fyrir ykkur og síðan að yfir á íslensku. For every child of God can obey him. Þetta að sigra heiminn, þetta er lifandi orð. Eða í lifandi orð þá stendur þetta svo. For every child of God can obey him, defeating sin and evil pleasures, trusting God to help him. Og takið eftir því að sumt sem er ánægjulegt, sumt sem veitir unað, að það er illt. Og ég segi þetta einu sinni enn, sumt sem veitir, það er talað unað syndarinnar. Pleasure of sin. Hefur einhver upplifað það? að sumt er gaman
Og það getur verið unaðslegt að, eins og hann benti á í myndbandinu, ef að ég get lifað í hórdómi og ég ekki að gera neinum illt, konan mín veit það ekki og sem sagt, konan sem að ég að hórast með að hún sammála og það bara allir góðir og þetta bara allt yndislegt og ekki bara gera það. Nei, ekki samkvæmt þessu ljósi sem Biblían gefur okkur. Hún segir okkur að þetta sé rangt. Hún segir okkur að þetta sé rangt og að saurlífismenn og hórdómsmenn munu ekki Guðs ríki erfa. Og það er svolítið einkennilegt í okkar heim í dag að fólk segir ég þarf ekki lengur að gifta mig. Biblían kallar það frillulífi. Hún segir að ef þú átt frillu, þá ertu með konu sem að þér við hlið sem hún ekki giftur, hún er sem sagt frillan þín. Og það voru margir konungar til forna sem áttu frillur. Og Biblían í íslenska þýðingin, hún kallar þetta frillu. Hjákona, það ennst orði við það sem að mistress eða eitthvað svoleiðis. En Biblían segir að við getum, ef við sem sagt sigrað heiminn. Það er hérna vers sem ég rakst á í morgun í Pétursbréfinu. Það er gott að lesa, að reka stundum á gömul og góð vers sem við þekkjum. En sem sagt, það er gott að hitta gamla vini, við hittum þá kannski einu sinni og svo við ekki séð á lengi og svo hittum við þá aftur og það þannig með Guðs orð. Það segir hér, 2:11, þér elskuðu í áminniðu sem gesti útlendinga haldiðu frá holdlegum gindum sem heyja stríð gegn sálinni. 1. Pétursbréf 2:11. Í áminniður sem gesti og útlendinga haldiðu frá holdlegum gindum sem heyja stríð gegn sálinni. Hér eru, sem sagt, við getum kallað það, evil pleasures eða unaðslega listisemdir sem að heyja stríð gegn sálu þinni. Og sumir segja, ég bara get ekki staðið í þessu stríði, ég höndla þetta ekki og ég bara tapa og ég meina Guð, hann ekkert að hjálpa mér. Þetta er vitnisburður margra kristina í dag. Að ég bara varð bara að gera þetta, ég höndlaði þetta ekki, ég bara misti mig eða eitthvað. En sjáðu til, Biblían segir hérna, haldið yður frá holdlegum gindum. Haldið þið frá því, þá þarftu ekki að berjast. Þær eru alltaf í stríði, þessar gindir, en ef að þú heldur þig frá þeim, þá þarftu ekki að standa í þessu stríði. Er það ekki yndislegt? Trúðin, hún getur haldið þér frá þeim. Þú þarft ekki að kveikja á sjónvarpinu, þú þarft ekki að kveikja á tölvunni, þú þarft ekki að halda lengra áfram ef þú sérð eitthvað. Þú getur stoppað, trúðin getur stoppað þig. Og þegar trúðin tala til þín, þá skaltu stoppa og segja ég sigurvegari, ég þarf ekki að halda áfram að horfa á þetta, ég þarf ekki að halda áfram að hlusta á þetta, trú mín hún sigrar heiminn. Halleluja. Þannig að sjáðu til að þetta allt hérna, þetta svo einfalt og þetta svo gott ef við bara förum eftir því. Í Júdasarbréfinu ein ritning. Ég alveg sérfræðingur í að tala svona ritningar sem eru óvinsælar. Af því að menn velja sér, myndbandi sem við sáum, menn velja sér ritninga til að lifa eftir. En sjáu þið, ef að við ætlum að vaksa og dafna sem sigurvegarar, að þá orðið tvíeggjað og það eru tvær hliðar á Guðs orði og þú þarft að taka við öllu Guðs orði eða þú ætlar að vera sigurvegari. Alveg svo þegar mamma gaf þér rúgbrauð þegar þú vildir snúð. Að rúgbrauð hollt og það gefur þér góða vöðva. Það segir hérna í 7. versinu, eins og Sódóm og Gómorra borgirnar umhverfis þær sem drygt höfðu söllyfna og líkan hátt. Og þeir stunduðu óleyfilega listisemdir
Ein þýðing segir, held ég nýja þýðingin, óleyfilegt kynlíf. Þær liggja fyrir sem dæmi líðandi hegningu eilífs lífs. Þessar borgir, þær eru eins og táknræn merking fyrir okkur að Guð mun dæma. Að það kemur dómur yfir þennan heim. Og hvernig í ósköpunum stendur á því að fólk segir að Guð dæmir engan, en síðan halda menn áfram að dæma hvern annan í fangelsi? Er það réttlátt? Er Guð réttlátur ef hann lætur alla þessa illgjörðamenn komast upp með það sem okkur finnst ómögulegt í dag? Nei, dómurinn hefur þegar verið kveðinn upp yfir þeim, þeir komast ekki undan. Þeir sem komast undan dómstóli manna, þeir munu ekki komast undan dómstóli Guðs. Dómurinn hefur verið kveðinn upp. Þannig að það er aðeins ein leið fyrir þá að það er að gera iðrun. Nú kirkjan, hún er hér til þess að miðla sjónarhorni Guðs. Og hvernig sér Guð þig? Maðurinn sem við horfum á, hann var farin að trúa því að Guð meðtæki hann eins og hann var, og vissulega er það rétt, Guð tekur við þessum manni eins og hann er, og hefði tekið við honum, sem sagt, tekur við honum enn þann dag í dag eins og hann er, ef hann gjörir iðrun. Sem kristinn einstaklingur, þá hefur hann ekki leyfi til að lifa í synd. Og kona mín spurði mig hvort að þetta væri synd. Já, þetta er synd, ef þú ert skapaður í Guðs mynd sem karlmaður, að taka á þig gervi konu og klæðast eins og kona vegna þinna eigin fýsna, það er synd. Þú ert að stjórnast af þínum eigin fýsnum. Þú ert ekki að leiðast af Guðs anda eða leiðast af orði Guðs. Þannig að hvernig sér Guð þig og breytir sýn þín í ljósi Guðs? Já, sýn þín getur breyst í ljósi Guðs ef þú gerir iðrun. Sýn þín getur breyst í ljósi Guðs ef að þú gerir iðrun. Sjáðu til, þessi maður, hann var fastur í ákveðinni sýn, hann var að hlusta á ákveðin boðskap, kirkjan hans sagði honum að þetta væri í lagi, hann væri meðtekinn svona. Þannig að kirkjan hans í raun og veru lokaði dyrunum á hann inn í Guðs ríki að hann gæti gert iðrun. Það er mjög alvarlegt. Það er mjög alvarlegt. Ef að Guðs menn loka dyrunum að ríkinu fyrir fólki að það get ekki inngengið og halda því föstu í syndum sínum, þeir munu fá þyngri dóm. Þeir slíkt gjöra. Og Biblían segir að óttalegt er að sem sagt, lenda í höndum lifanda Guðs. Það er betra fyrir okkur að segja fólki sannleikan eins og þessi maður gerði, predikarinn í myndbandinu, jafnvel þó okkur sé hafnað, jafnvel þó að sé spýtt á okkur, jafnvel þó að við séum kölluð mannhatarar, en nota bene, við þurfum líka að rannsaka hjört okkar að það sem við gerum að það sé af kærleika, það sé af hreinu hjarta og kærleika og umhyggju fyrir náunganum. Ef við stöndum okkur að því að þola ekki svona persónu, þola ekki svona mann, að þá ættum við bara að láta hann eiga sig. Vegna þess að ef við höfum ekki kærleika Krists handónum, að þá höfum við ekkert að gefa honum. Af því að það er miskunn Guð sem leiðir fólk til iðrunar. Og ég veit ekki hvort þið tókuð eftir því að þegar þessir menn skildu sem við vorum að horfa á í myndbandinu, þá sagði klæðskiptingurinn við Ray Comfort, ég dáist að því sem þú ert að gera. Ég dáist innst inni, vissan að það var verið að segja honum sannleikan, innst inni vissan að þessi maður elskaði hann, innst inni vissan að hann var að heyra það sem var rétt. Biblían segir að fyrir lögmál kemur þekking syndar og spurningin sem sagt, við stöndum frammi fyrir, lifum við að hætti heimsins, lifum við í ljósi þessa heims? Lifum við í ljósi sem að heimurinn gefur okkur, því sem heimurinn segir að sé í lagi,
Sjáðu til ef að heimurinn segir að hjónaband sé gamaldags, viljum við þá lækka standardin í kirkjunni og segja þetta allt í lagi, það í lögum á Íslandi að þú getur verið í sambúð, þú þarft ekki lengur að játast þeirri konu sem Guð gaf þér, þeir eru bara í sambúð, viljum við gera það? Nei, við viljum halda áfram að lifa í því ljósi sem Guð gaf okkur. Og það segir hér, ég hef skrifað hér, viljum við lifa að hætti heimsins, og hver háttur heimsins? Við skulum fara í Efesubréfið 2 og þá sjáum við þeir sem lifa að hætti heimsins, það ákveðin regla fyrir þá. Og hérna ég að koma eiginlega að kjarnanum í mínum boðskap í dag, að þeir sem lifa að hætti heimsins, það segir hér í Efesubréfinu 2 og við skulum lesa 1 og 2 og 3. Þér voru eitt sinn dauðir vegna afbrotaðar og synda, sem þér lifðuð í samkvæmt aldarhætti þessa heims. Að vilja valdhafans í loftinu anda þess sem nú starfar í þeim sem ekki trúa. Við lifðum fyrrum allir eins og þeir í mannlegum gindum vorum. Það þetta sem hegir stríð gegn sálinni, muniði. Við lifðum bara í því. Og þá lutum við vilja, við lutum, við beygðum okkur, við tilbáðum vilja holsins og hugsana vorra. Og vorum að eðli til reiðina börn alveg eins og hinir. Og það sem hér, það sem við sjáum hér, að þegar að fólk segir að ég meðtek mig bara eins og ég í hvaða ljósi lifirðu þá? Hvað segir lögmál Guðs? Hvað segir hið sanna ljós sem kom í þennan heim? Hver hans kenning, hver hans leiðbeining til þín? Það segir á einu stað í Sálmi 100 og 1905, þitt orð lampi fóta minna, ljós á vegi mínum. Ég finna ég svona og þess vegna ætla ég að bara sætta mig við það og ég ætla að játa það að ég sé svona. En nota bene þessi eins og margir aðrir, maðurinn sem við horfum á í myndbandinu, hann var búinn að berjast við þetta allt sitt líf. Maður sennilega á svipuðum aldri og ég, klæddur eins og kona. Ég veit ekki hvað þið segðu við mig ef að ég kæmi í svona stuttu mínipilsi með sítt hár, stóra hringi í eirónum og hvort að ég meðtekin í þessari kirkju, ég ekki alveg viss. En sjáðu til ef ég segði við ykkur, já, en ég bara búinn að meðtaka hver ég Ég held að flestir myndu segja mér, já, en Guð segir ekki að þetta sért þú. Sjáðu til að það svo margir sem segja í dag, á ég að standa gegn gindum mínum? Ég man eftir einum manni sem sagði, átti ég að standa gegn þessari löngun innra með mér? Nei, ég skildi við konuna mína, skildi börnin mín eftir og meðtók hver ég var, sagði hann. Og ég hugsa, þetta eðlilegt? Biblían segir okkur að við getum átt þessa trú sem sigrar þessar illu langanir sem eru innra með okkur, þó að það svona veki vissan unað og þó það sé svona einhver unast tilfinning sem kemur upp í huganum, þetta gerist allt í huganum, að þá getur þú sigrað, þú getur staðið gegn og trúðin, hún getur sigrað þennan anda heimsins. Allur þessi fjölbreytileiki sem menn segja, sem menn að tala í dag, það kemur frá heiminum. Það kemur ekki frá Guði. Og ég ætla að lesa fyrir ykkur ritningu sem segir okkur það. Í 1. Jóhannesarbréfi, við erum búin að sjá það að ef við lifum að hætti heimsins, þá lútum við vilja holsins og hugsana vorra. Ef við förum í 1. Jóhannesarbréf,
aftur, 2. kafla, 1. Jóhannesarbréf, 2. kafla, og ekki 2. kafli, jú. Þá segir í 15. versi, elskið ekki heiminn, ekki heldur þá hluti sem í heiminum eru. Sá sem elskar heiminn á ekki í sér kærleika til föðurins. Því að allt sem í heiminum fýsn holsins, fýsn augnanna, auðæfa oflæti, það ekki frá föðurnum, heldur það frá heiminum. Hvernig segir nýja þýðingin auðæfa oflæti, þeir sem treysta á eigin auð, þeir sem treysta, að við treystum á eigin auð. Þetta ekki frá föðurnum. Því allt sem í heiminum fýsn holsins, fýsn augnanna, það ekki frá föðurnum. Ok, við höfum það á hreinu, þetta ekki frá Guði. Þannig að þegar maður segir, ég svona, Guð gerði mig svona, þá hann að gera Guð að lygara. Það getur vel verið að hann hafi fæðst með þessar tilfinningar, en Biblían mjög skýr að við erum fædd með eðli syndarinnar, vegna syndafallsins. Þannig að Biblían í raun og veru sýnir okkur og gefur okkur skilning ef við viljum lesa hana. Margir segja eins og þessi maður, Guð elska mig eins og ég En spurningin elskar þú Guð nóg til að hlíta hans leiðsögn? Og sú leiðsögn ekki í holdi þínum eða gindum. Lifum við í ljósi Guðs og trú okkar að sigra heiminn? Þessi sigrandi trú sem ég að tala hún fæðist fram í samfélaginu við Jesúm Krist og hún byggir á því sem hann talar til okkar. Bæði það sem hann hefur talað til okkar í ritningunni og það sem heilagur andi gerir lífandi í samræmi við ritninguna á hverjum tíma. Og við köllum það að fá rema orð frá Guði. Þannig að við getum valið og við þurfum að hafa djörfung til að segja fólki hvað rétt og hvað rangt. Við þurfum að hafa djörfung til að segja fólki að eitt sinn þurfa allir menn að deyja og eftir það dómurinn. Og kristindómurinn, hann snýst ekki bara þetta líf, hann snýst eilífa lífið, því að svo elskaði Guð heiminn að hann gaf son sinn eingetinn til þess að hver sem á hann trúir glatist ekki, heldur hafi eilíft líf. Þannig að þetta snýst eilífa lífið. Þannig að ef þú getur komið þeim boðskap til skila, að þá það boðskapur sem hefur áhrif á fólk. Að segja fólki að Jesús elskar þig, sem mjög gott, það vekur ekki mann í syndum sínum til iðrunar. Þú þarft að segja honum hvað lögmál Guð segir, hann þarf að sjá sig sem syndara til þess að geta gert iðrun. Og það málið að það eru flesti sem líta á sig sem svona, eins og hann sagði í myndbandinu sem ég að vitna í, heldur að þú sért góð manneskja? Já, ég ekkert verri en hver annar. En það ekki mælikvarði Guðs. Mælikvarði Guðs að allir hafa syngað og mist af Guðs dýrð og þess vegna þurfum við að taka á móti Jesú sem frelsara, endurfæðast og leyfa honum síðan að móta og höndla líf okkar dag frá degi. Við þurfum að ganga frá dýrð til dýrðar, frá iðrun til iðrunar, frá styrkleika til styrkleika, þannig að trú okkar, hún getur verið sigurinn. Vitið, nú ætlum ég að segja ykkur hérna að lokum eitt síkrit. Þú getur lifað sigrandi lífi í Jesú Kristi, þó þér líði alveg ægilega illa. Það ekki bundið við vellíðan.
Jesús Kristur var harmkvælamaður, kunnugur þjáningum og hann lifði sigrandi lífi. Hann græddi alla sem að djöflunum voru undirokaðir. Stundum höldum við að því að okkur líður illa, það er eitthvað sem að þrykkir okkur niður, að þá séum við ekki í trú. Þá erum við einmitt í trú af því að þá, ef við tökum rétta afstöðu, þá getum við lifað í trú. Ef okkur líður illa, ef við erum niðurþrykkt, þá getum við lifað í trú. Ef okkur finnst Guð vera fjarlægur, þá getum við lifað í trú. Ef við höfum tekið Guð á orðinu og sagt þakkaði fyrir lækninguna og ekkert hefur gerst, þá getur við lifað í trú. Þú gerir það fyrir læknirinn. Halló. Þú fer til læknis og það gerist ekkert og þú heldur að eitthvað muni gerast af því að hann sagði þetta lagast eftir 3 mánuði. Þannig að trú vor, hún er sigurinn sem hefur sigrað heiminn. Við þurfum samt að velja alltaf áfram að ganga í trú. Það er eins með skírn heilags anda. Hafirðu meðtekið skírn heilags anda, þá þarf þetta að velja það að ganga í heilugum anda. Sér hver dag. Þannig að, kæru vinir, trú okkar, hún er sigurinn og hún hefur sigrað heiminn. Og við skulum ganga í þeim sannleika og við skulum ekki láta heiminn trufla okkur eða þann anda sem er í heiminum. Amen. Drottinn minn, ég þakka þér bara fyrir orðið sem að þú hefur gefið okkur. Þakka þér fyrir að Drottinn að þú ert Abba og þakka þér fyrir að þú ert okkar Guð. Og ég þakka þér, Faðir, að í dag er engin hlutur ómögulegur fyrir þér. Þú ert Guð kraftaverkana. Og Faðir, ég þakka þér fyrir þau kraftaverk sem þú hefur gjört í þessari kirkju. Ég þakka þér fyrir þá sem þú hefur læknað af ólæknandi sjúkdómum í þessari kirkju, Drottinn. Ég þakka þér fyrir það, Faðir Guð. Og þakka þér fyrir að þú heldur áfram að gjöra svo. Drottinn, ég þakka þér fyrir að ég er heilbrigður fyrir benjar Jesú. Og ég þakka þér fyrir að systkini mín eru heilbrigð fyrir benjar Jesú. Ég þakka þér fyrir að Drottinn að við þurfum ekki að berjast við holdlega gindir, við getum haldið okkur frá þeim. Ó Guð, ég þakka þér fyrir að við getum, Drottinn, komið að hásæti náðarinnar á hverjum degi til að hljóta miskunn. Og Faðir, við byggjum, komið ríki þitt, verði viljið þinn fyrir söfnuðin okkar. Við byggjum, komið ríki þitt og verði viljið þinn fyrir landið okkar, fyrir bæjarfélagið okkar og við segjum, Drottinn minn, frelsa þjóðin okkar, fjölskyldurnar okkar og okkur sjálf frá illu. Því að þitt er ríkið, þinn er mátturinn, þín er dýrðin, minn Abba að eilífu. Og Drottinn, það er bæn mín að þetta orð sem ég hef lesið og talað í dag megi hljóma í hjörtum okkar þegar við förum hérðan. Drottinn, að þetta orð megi umskera eyru okkar og það megi umskera hjört okkar, Faðir Guð, að það sé ekki eitthvað sem við gleymum, heldur Drottinn, ég bara tek innsigli heilags anda hér og nú og legg yfir þau orð sem töluð hafa verið, að þau megi falla í góða jörð. Og Drottinn minn og Guð minn, til eftirbreytni, til áminningar, til huggunar og Faðir og til eilífs lífs. Í nafni Guðs sonar og heilags anda. Amen. Halleluja.